Whaatalofa atu I paanga masani. Ani nei fo I Polokalame I so se tafa le laulangi o loo whapena ona e maua mai ai ma e sila mai mo mai. Ia o te o whalofa atu ma whawhelo I atu I lo o tau pa ia ma lo tau mamalu. Whaftai le tu o maufo I nei lao ia mwhai fo I ona whasoa atu ia ma whapena fo I ona avatu ia se langona o le nei Polokalame. O le nei fo yaso ia o le a tali nai nisi fo I ofisili o te momoli atu le nganga whaftai tele lava ia I lanto wolo maua le avanoa e whapena ona tuina mai ai a lato ofisili o lo lato I meli mai ia ona o le tulanga lava o le fia fia mai te tonu le fionga pa ia le tua ia I pei lava no utala no atu o sa uiloa whaatau waa ia I le olo sila fia ia I mwhai lava ona tātou whaasoa ina le upua le tua ia ona whai le ona ia tātou whai ngā whilinga o le fisili la ili nei aso whai mai o le ale winga o le tautala inga ngana ese o lo ta ua I le tusia ngā luenga lo na mata upe lua whai upe fitu ma le ngana ese o lo o whaamatala ina I le muamua ko nita o lo na mata upe sfumel whawhai upe lua I le teimi lea o whetala Jesu lo na au sa o whai mai au atau te tuua I Ausalema a eo whaatali te ia fio mai lea nganga pa ia o tangata ia whetala ia Jesu o lo na au sa o ne ngā te lea o nei tina o le whetala Jesu anga ia iuta ia e leo tala noa Jesu I se tasi e leo whetala I le I tangata nu ese pa mai tuspa ia au latou whaatali I le afe au pito alunga ona li lingi mai leo le nganga pa ia matau lia o I latou ia I tutonu o le whale o tangata iuta ia le ala ua tautala I ngana ese ai whemele mo le maua le tusi I whafo mai o lo o tumu ai ia le to tele o tangata mai le tu ma le tu o le ai o mai wala tau whalongo ua tautala mai tangata ia ila latou ngana masalo aina Yesi sa moa na tutu I whafo ili na Jamie le ua whalongo atu le ua tautala mai ia le iutaia lea le ua tautala ili ngana Samoa o ai uma ia tunuu ese sa latu lau tutu I whafa le ua whaalongo atu o lea ua ngana mai ia tangata iutaia ua tala noa mai ia latu ngana o le ngana lea o le ngana I malama le iai leisi tangata o le alo no winga wala ona malama I tangata ia I whafa a le ua tautala mai iutaia I ia latu ngana e whaamaoni ai e prove ina le moni ma le whaamaoni o le awina mai po le baptiso ino tangata iutaia I le nganga pa I o le atua pa mai lor whai upo sfumel tonu peita ai o isi ua tawemu whai upo na sfumel tonu wha mai ei tangata ua latu tawemu ua whaapeani ua ona nā nei tangata I le wena Lau whaafonga I nei aso. O le mea le nai tupu pea e le malamalama. So o stangata e le malamalama. Pa ua le mea o le tau wemu ma le whaitio. E ese la le ngangana ese le whaamatala. I le tusia ngā luenga. Lolo mata aupe lua whai upe fitu. E ese mamawa. Ma le tangata e tautala I ngangana ese. Leo lo whaamatala I ne le tusia ko nito lon mata aupu e sifumel wha. O iutaia la po Israelu. Le tautala I ngana ese. Po le papti songa le nganga pa ia. I le ngā luenga lon mata aupu e lua. A o tangata I e tautala I le ngana ese. I le tusia ko nito. E le oni tangata iutaia. A o tangata nu ese. Nu ese la ia le whai mai a tautala le tangata.
ia iai le tangata na te whaamatala ina. O le fisili aisea. O le ngangana le malama aiseisi. Defa mai atau tala tangata le seising na te whaamatala ina lono winga. O le ngangana lea le papatiso le tangata lea po le ngangana ale nganga po ia. E te tau ona iai le tangata na te whaamatala ina. O le tāhua lea o le ola i le nganga. A le ola la tangata whaapa ia ma ola le tangata e ola i le amia tonu le atua ma papatiso ina lono langa i le nganga po ia. Na te le malama i le ngangana le whaamatala i. A whaape tau tala tangata i ngana ese. A iai le tangata na te whaaliliu ina. Lono winga o le whiau lea mo le ekalesia. O le whaamawhana whananga lea mo le ekalesia. Ai awhai e tau tala le tangata i le ngana ese. Ai le isi na te whaaliliu ina. O lono winga. O le whiau lea mo le tangata lava ia. O lai tau tala ia te hia lava. Male atua. O lono winga o le tangata la le la tau tala i ngana ese. Ai le isi na te whaamtala ina. O lai tau tala o ia i le atua. O le ese senga le na. O le ngana ese lai le tusi nganuenga. O le ngana e malama. Nai malama i tangata lai te tua tui fafu. E leo se ngana e tau whaamatala ina. E leo se ngana e tau whaaliliu ina. A le ngana le tala noa iai le tusia a konito. Se vanga na i la tau e papatiso ina i le nganga pa ia e whaatumu ina i le nganga pa ia. O i la tau na e malama i le ngana lea. E leo se ngana la le tusia konito. E mawhai ona whaamatala hoi lele ai malama mai le stangata lai tutu i fafo. Ni ai o le ngana lea. E le malama i seisi. Pena se whata te inga pena alfa mai al tangata palala. Ke whata te inga leo te tala no atua. E mawhaina e interprete le tangata whaalianganga. And there's a meaning of that words. E iei le winga le upule na. Lono winga e mana o mia la le tangata e whaatumu e le nganga paia. E malama i le upule na. Po lona whaali liu wina. Ai whe mai la le tala le tuspaia. Peitai o isi ua tau wemu ua whaapeane ua o nane tangata i le waina sua malie. Te alo le teimi le tau tala i tangata i le teimi ni o le whenga inga fōu. Le tau te tala i tangata nu ese. The people they are speaking tongue. Te alo le toa tele i le au mui. E mui i tangata whaalitino. Tangata i ola whaalitino. O le toa tele i o tangata. E whaitio iai. E ula iai. Aisha, tangata whaalitino le nā. Whai mai le tala paulo. Awana i o nā o tau i le waina. O le me ula vale ai. Le tala no i le tusia konito ai whai mai. Ia whaatumu wina o tau i le nganga pa ia. Alona winga. Awa te o nā i le waina. Aia e o nā i le nganga pa ia. Le ano no winga o le whaatumu ina. Te lo aoi na whaatumu o e maa ue le nganga pa ia. O na tātou ngana lea. Tau tala mai i ngana i sesi. Na pau ale o le teimi tātou te ngana ai. I le ngana le langi. E matua le malama ai satani. Te olo le teimi e te tau tala i le ngana i sesi. E matua confuse satani le malama i le ti apolo. Pole ale tu a inga ngana. Ai malama le iai i ale atua. Ale fa matale tu spai. Ma mai ai tau tala le ngana i sesi. E le ai sesi na te fa matala ina. O lona winga. O lai e te tala noa. Ia oe i le atua. O au i le atua. Lona winga e ta ua. Le ngana le tau tala i ei keu shano. Le ne nefu ai le tau tele o tangata whaalitino. Le mui ai le tau tele o tangata. Wasala mui. Wasala whaitio. Aisia, la ngai ola i le tino.
Ele malama I mea whaaleanganga. Wa mai tala tus pa ia. O tangata whaaleanganga. La tau te whaamasino ina mea whaaleanganga mea whaaletino. Au tangata e ola I le tino. Ia pauale o le mea. E tupu le tangata whaaletino. E na le tō mumu a male mui mui. O lo tā ua ele tusi a whaalinga ia Papolonia. Papolonia o lo no winga o le wha ese ina. E sau mele upu papelu. O lo no winga o le wha ese ina, o lo no winga o le confusion, o lo no winga o le malamalama. E te ilo e ai le malamalama I mea whaalianganga. Ma le vaevaetonuina le upu o le atua I le tonu ma le whamaoni. E na pauana le me mau. E confusion e te le iloa. Le malamalama I se metas. Fa mai le tala a Peteru le tala no ia I le tusi angaluenga. Ina ua to mumu mo whaiti o tangata ia na tutui fafa. Tu mai lo ilunga Peteru whasao. Fa mai Peteru. O tangata nei ele o nai le wina. Ai pe ona tala noa I o elu o na asu e ngatai o te lilingi mai ai o whetala I ai le atua lilingi mai ai le anganga pai. O mea la le atua. Ele mahala malama I se tasi. Le au whaafafonga I le nei asu. Le ese le tā ua. O lo tātou vaevaina. O le afionga pai a le atua. Papolonia. O le whinumi ai. Confused whaasolo atoa. Ai a tātou vae le upo le atua pe ona tala noa ia Paulo ia Timoteo vae le upo le atua I le moni le tonu ma le whamaoni. Ona tātou malama le I le ala fua ua umana whatatia I le atua. E ui ai lona nuu o Israel. E ngate leo nu ese. Ese le taimi o le anganga pa ia. Na li lingi mai ai I tangata I uta ia. Na la tau tala I le ngana ese. E malama ai I le tele o tangata le teletono. A le anganga pa ia le na li lingi le tusia kon nito mo tangata nu ese. Fa mai o le ngana I le ese na te malama ai. A fa ia ese na te whaamatalaina. O le fe au le nā mo le ekalisia. Ai a whai tau tala le tangata I le ngana ese. E le ai seisi na te whaamatalaina. O le fe au le nā mo ia. E whaamawhana whanai ia lava. I lona vā malona atua. O le isi fesili. Whai mai ailonga e isi a whaina. Pe a whai e tāpua I uma. Ia tangata I le aso sapati. O la utali vave atu I le fisili le aili e vatua semanatu. E matua te le awhaina. I le kalatia lona mata upu e lua fai upu e lua sifumiltasi. Fai mai o te le whaale au ngā ina le alofa tu noa o le atua. Awa ana o mai le ami o tonu I le tūlafono. Po ua maliu fua ke riso. Mai ana whai o mai le ami o tonu, e ta o ami o tonu ina tangata uma I le tūlafono. Ua maliu fua ke riso I le satau. So se teimi e tala noa I tangata I le sapati. O le tūlafono le nā. Lono winga so se teimi tātou te tau sia I le sapati. Ua matua mā I mau le teimi. Na maliu ai Yesu I le satau. Aisia. Awa foi o le sapati o le lalo le tūlafono. O lono winga. O lo tātou tau sia o le sapati. O lo tātou no nofo I lalo le tūlafono. Po longa I lalo le tūlafono. Lea leng tala no ai Paulo whaimani. O te le whaalea o ngā ina. Ia le alofa tū noa. Wa ana whai e ta uami o tunuina ia tangata I le tūlafono. O lono winga I le eisia o ngā. Na maliu ai Yesu I le satau. Ai le ngata I le o le kalatia lo le mata upu e lima. A le whai upu e whai mai. O outou o lo ua ta uami o tunuina I le tūlafono. Ua te tea e se lava outou makeriso.
ua pa u outou nai le alofa tunoa. Mai le tala paulo outou uma ia tau sia le sapati. Le ai lalo le tulafono. Mai le apostolo paulo. Ua te tea ese outou mai le alofa tunoa le sio no winga. O i latou uma o e tau sia le sapati. O te leo tale noa i ai uteia. A le o te tale noa i tangata nu ese. Mai o haile nu ese e tau sia le tū la fono. Mai o te tea ese autou mai le alofa tu noa lono winga. E le aise autou a ia. I le alofa tu noa o le atua. E ala ya ke riso Yesu. Pe a fai tātou te tau sia le sapati. Lea pe ana utele no o le sapati o le tū la fono. O le manatu la le tele o tangata. Lātou te tau sia le sapati. E fai loa ilo lātou alofa i le atua. I tangata nu ese ia. Le aia le tele no le apostolo Paulo. Fa mai o ke riso o le unga lea o le tū la fono. I tangata whaolaina. O lea uti tele noa i nu ese. Lea uti tele noa ia i lātou o e o whaolaina. O lātou talia le maliu o Yesu. O whaatua tua i le maliu o Yesu. O sapati i a Yesu. Tātou te le tau sia se sapati. Awa o le sapati o lai lalo le tū la fono. Lono winga awhai tātou te tau sia le sapati. O loo tātou wola i le whenga inga tuai. Whai mailo le tala le apostolo. O i lātou uma o ta wāmia tonuina i le tū la fono. O te tea i lātou. Mai le alofa tū noa o le atua. Whai mailo le tala apolo. I le whai upo e lima. O wā o le anganga mātou te whaatali tali atuai i le whaamoemoe. I le amio tonu ua i le whaatuatua. O kerisiano uma lo lātou ola i le anganga o le atua. Ina ua lātou talia Yesu e whai mā le i mawhaola. O lo lātou lea whaamoemoenga. O lo lātou lea whaatuatuanga. I le o lalo le tū la fono o lo iai le polonga maleoti. Lea whamei tala tu spaia o te le whaale au ngā ia le alofa tu noa. O i lātou uma o lo tausi le tū la fono o lo tausi le sapati. O lo i lalo le tū la fono. E le au ngā ia i lātou le maliu o Yesu. Ai le ngate i lea whamei paulo o i lātou o e o ta wāmi o tonuina. Wa lātou whaamoemoe tausi le sapati. E tau lele iai i lātou mta wāmi o tonu wina ai i lātou. E mai le tala le apostolo Paulo. O te tea i lātou ma le alofa tu noa. E le aisa lātou wa ia. E le aisa lātou fisota inga. Ma le alofa tu noa o le atua aisa. A le ilalo le tu la fono. E tausi le lātou sapati. E whi mai le mole maua le apostolo. Na o mai le amio tonu o keriso. Ele o iai le tula fono. O lo moli mau iai ia le tula fono. Ma le au perfeta. Ia whaamanu ia le atua i lau whaafonga. Batu se manatu o le nei Paul Kalame. Ina ia tātou malamalama ma ia tātou mautinoa. Le tā ua o le vaevaetonuina. O le afionga pa ia le atua. Ele o le vae whaatitau i tali tonunga o lotu. Ai vai i le mea tonu o lo whina ngalo iai le tua. Nea mawhai o na tātou loa ma mautinoa. Le savalinga o lo tātou iai. Wamanu ia le tua i lau whaafonga i le yaso. Malama o mua tātou toi whai loa i. I le nei Paul Kalame ua whai ngoina. O le vai tonuina. O le afionga pa ia le tua. Whamanu ia le tua ona o Yesu. Amen.